Talofa lava o tala mai Ausetalia a le Radio Samoa i le amataga foi o lenei vaiaso. E ono i ai se tulaga taua lava o finagalo faaalia o Ausetalia i le faamautuina o le filifilia o le isi taitai e sosoo ai o Niu Sila pe afai e faataunuuina le palota a le atunuu i le masina nei. O le Palemia o Niu Sila Chris Hipkins ma le Taitai o le Itu Agai Christopher Luxon o le a finau mo le taitaiga o le atunuu i le aso 14 o le masina nei. Afai e palota tagata Ausetalia i le Indigenous Voice to Parliament i le aso lea, lona uiga o le faitau afe foi lea o tagata e ono latou faaaoga le avanoa agai ai i suiga fou o Tulafono o Faiga Palota ma faailoa ai o latou finagalo i le taitaia le la itu o le Tasimani. O sitiseni Niu Sila i Ausetalia ua mafai nei ona faia a latou palota mo lo latou atunuu i Ausetalia nei pe afai e le i toe oo i Niu Sila i se umi e le silia ma le 6 tausaga. O i latou e nofo mau e mafai foi ona agavaa ma mai le miliona o tagata Niu Sila mo se faataitaiga o lo o nonofo i fafo mai o Niu Sila, toeitiiti 70% o i latou ia o lo o aumau i Ausetalia. I tausaga ua tuanai na o le 1 mai le 10 o tagata Niu Sila i atunuu i fafo mai o Niu Sila e masani ona palota. E toalua tagata ua maliliu o lo o masalomia ai ua onanā, overdose, a o faia se faaaliga musika le Music Festival i Sini i le faaiuga o le vaiaso talu ai. O i laua ua maliliu e 21 ma le 26 tausaga le matutua, maliliu i le maea ona auai i le Knockout at Sydney Olympic Park i le faaiuga o le vaiaso. E le o faamaonia i le taimi nei le mafuaaga o le maliliu o i latou ia, ae toaiva isi tagata na ave foi i le falemai i le maea ona auai ai i lea lava faaaliga, fai mai leoleo e 27 le aofai o i latou ua molia, e aofia ai ma ni alii se toalua ma ni tamaitai se toalua ua molia i le sapalaia o fualaau. Fai mai leoleo le isi alii na maua i ai fualaau e 491 MDMA pills lea ua ave nei e leoleo. Molia ai foi e leoleo ma isi tagata e toa 85 le umia o fualaau ia i le isi foi festival faapea sa faia i Centennial Park. Toalua ua molia i le faaolima i leoleo ma isi ua molia i le solia o aiaiga o le tatala i tua. O lo o faagasolo nei foi se isi suesuega i le maliu o se tamaitiiti talavou i se faalavelave tau taavale lata i Kalgoorlie i Western Australia i le aso ananafi. O se taavale lanu paepae o le Holden Commodore Ute na taavalevale i se auala e le faataina i le faaitua Kanauna po o le afa o le 3 i le aoauli. O se tamaitiiti e 15 tausaga o le pasese sa i ai i le taavale lea na uma ai lava lona ola i lea vaega na tupu ai le faalavelave, a o le ave taavale ma isi pasese e toafa ma anunua ma auina atu i falemai mo togafitiga. E aofia ai tama talavou e toatolu e tai 14 tausaga, o se isi tamaitiiti 15 tausaga ma se tamaitai 18 tausaga le matua. O lo o fia maua e leoleo nisi e silafia ni faamatalaga i lenei faalavelave. Ua faalauiloa le Premier fou o Victoria Jacinta Allan lana Kapeneta i le itiiti ifo i le vaiaso talu ona tulai mai i le tofi. O Allan na faatauto i lona tofiga fou lea i le aso Lulu o le vaiaso talu ai, ina ua faamavae faafuasei le Premier sa i ai o Daniel Andrews. O le aso na faalauiloa ai e Allan o le Sui Premier, Ben Carroll, o ia foi o le Minisita o Aoga ma Suesuega Tau Faafuamai. O lo o tumau pea Tim Pallas o le Minisita o Tupe ma le Minisita o Sootaga Faapisinisi, aemaise foi lana matafaioi i le Economic Growth. Sa faalauiloa foi o isi e aofia ai Danny Pearson, Eltham Vicky Ward, ia ae tumau pea le tele o isi tofiga e pei ona i ai talu ai. O taeao e saofafai ai le Palemene ma amata ai loa le uluai taimi o Allan i lona tofiga fou. O le tala mulimuli o tulaga faaletonu o le tau ma le vevela o le la ua fuafua e aafia ai le itu i sasae o Ausetalia ma ona gataifale a o agai malie mai le vevela i luga o le Setete o Niu Saualese. O lo o fautuaina pea le toatele i le malosi o le vevela o le la i le tele o vaega o le atunuu, ma o le taimi nei foi o lo o faaauau pea ona taumafai le tinei mu e tape nisi o afi i togavao ma taofia mai le lamatia ai o soifua o tagata. O le faaitu o Vitoria lea o lo o aafia foi i le afi i le aso, sasao ane i togavao ma o lo o fautuaina ai pea tagata ina ia faaeteete. E le gata i lea, ia ua fautuaina foi ina ia siaki lelei tala o le tau i aso taitasi mo le silafia o le vevela o le a i ai ia lea faaitu o Ausetalia ma lea foi pito ina ia fuafua i ai fuafuaga i lenei foi vaiaso. A o tala na a le Radio Samoa i lenei aso Gafua.